pääseda ikka sinna esikolmikusse? Tahaks tegelikult ikka võita, aga teised on ka päris head. Siin läheb iga aasta ka taset tugevamaks ja kui oma trenne ära ei tee õigel ajal, siis maksab siin võistlustel valusalt kätte. Mõõled mäng tuli hästi välja ja võit on käes ja see on kõik hästi. On hästi tugevaid mänge ja on üllatus võit olnud ja... Et on hästi läinud. Tubli! Tegelikult me olemegi siiamaani selle strateegia mängida, kui esimene plaks käib, siis jääb sinna must keskele ja ülejäänud kõik augud on palli täis. Eedatavasti siis oma palle. Siiamaani on õnneks läinud. Meil läheb väga hästi, nii et lootus sureb viimasena. Kui me mängime praegu Marjama taluga, et nendel on ka natukene ikkagi sellist värskemat kraami niimoodi, mille arvalt nemad oma vitamiine koguvad, nii et meil on ikkagi päris tasavägine seis, ütleme niimoodi. Võibolla sa saan aru, et... Võtkad versus Marjad. Loppa! Loomulikult tänusõnad korraldajatele, kindlasti kõikidele konkurentidele ja sügakumardus kõikidele Eesti Energia spordiklubi esindajatele. Võit tuli ja noh, ei ole saladus, et tegelikult selle järgmise siia tulime ja me saime selle kätte, et 100% eesmärk täidetud. Olen väga rahul. Kui sellele aastale tagasi mõelda, siis... See oli kindlasti aasta, kus oli kõige rohkem võistlusi, millest me osa võtsime, kus oli kõige rohkem inimesi, kes neist võistlustest osa võttis. Ja üldse see oli nagu kõige suurem aasta selles mõttes, sportlikus mõttes.